Euroopa Z-generatsioon on just käivitanud algatuse, et peatada migratsiooni ja islamistliku ülevõtmise ning jah, nüüd on see noorte kätes, sest täiskasvanud lihtsalt ei tee seda. See on nii põnev. Vaata seda videot korraks. Tervitused Itaaliast. Mina, Eva, olen terve päeva töötanud millegi suure kallal, mida saame peaga avalikkusele esitleda. See on suurepärane Euroopa projekt, mis minu arvates muudab Euroopa poliitika maastiku igaveseks, kui me selle õigesti teeme. Me ei saa teile veel kõike rääkida, aga kui tulete Resumi tippkohtumisele, siis seal see ka esitletakse. 3. mail Portos. Teie komitee, Eva, mina ise, paljud teised patrioodid, mõjutajad, poliitikud, aktivistid. Me räägime remigratsioonist, suurest asendamisest, aga mis kõige tähtsam, kuidas me lõpuks saame aktiivselt tegutseda selle ärahoidmiseks. Nii et ära jäta võimalus kasutamata, haara üks viimastest piletitest. Kohtume üksteisega. 3. mail Portos remigratsiooni tippkohtumisel 26 ja seal avalikustame järgmise suure protesti. Olen sellepärast nii elevil mitmel põhjusel. Neile, kes ei tea, keelati Eval just Ühendkuningriigi sisenemine, sest ta pidi minema Tommy Robinsoni protestile. Tommy Robinson on üks neist inimestest, kelle Keir Starmer otsustas ära keelata ja kõrvale tõrjuda. Nüüd on olnud nii palju katseid teda vaigistada, aga ka vaigistada noori inimesi, kes vaatavad ringi ja kelle silmad on pärani lahti, nagu teie seal pushbackis, ja mõistavad, et okei, midagi peab muutuma. Aga neid on karistatud igal võimalikul moel. Ma mõtlen, et sind keelatakse isegi teistesse riikidesse minemast, kui sa muutud häälekaks aktivistiks. See on täiesti hullumeelne. Ja nii ütles Eva, et me peame selle nimel midagi ette võtma. Me ühendame jõud, sest on nii palju noori, kes näevad neid probleeme ja kellel on lihtsalt kõrini sellest, et valitsus teeskleb, nagu seda ei juhtuks. Ja nii käivitas ta selle imelise algatuse, millest ma isiklikult olen nii elevil, sest nüüd hakkan mõtlema, et issand, Euroopal võib tõesti olla tulevik, kui noored võtavad end kokku. Tere tulemast Pushbacki, mina olen teie saatejuht Meira ka. Kindlasti vajutage tellimisnuppu, et seda video toetada, kui ka teie arvates on vaja vastu hakata. Ja meeldetuletus kõigile meie Ameerika ja Austraalia vaatajatele. See ei ole ainult Euroopa probleem. See on probleem kogu maailmas. Nad üritavad võtta üle Aafrikat, nad üritavad võtta üle Aasiat, nad üritavad võtta üle Ameerikat, Austraaliat ja Euroopat. Ja Euroopas on nad juba alustanud. Ja Euroopas paistab, et neil õnnestubki. Seega saab sellest meie jaoks plaan, kuidas vastu hakata. Vaatame, mida Eva on meile täna teada andnud. Eurooplased, 2 minutit südaööni on jäänud. Praegu, kui sa seda videot vaatad, 1000 immigrandid voolavad üle meie piiride. Me oleme nii lähedal sellele, et muutuda pöördumatult ja jäädavalt vähemuseks omaenda riikides. Ja ma ei pea sulle ütlema, milline see tunne on. Sina tead seda, mina tean seda, me kõik teame seda. Me oleme sellest rääkinud juba ammu, aga nüüd on aeg tegutsema hakata. See ongi selle iroonia. Me kõik teame seda. Kõik teavad seda. Sa ei tohi midagi öelda, sa ei tohi midagi teha, aga me kõik teame, et see on tohutu probleem. Iga inimene, isegi kui valitsused sunnivad meid teesklema, et see pole nii, me kõik teame, et midagi peab tõsiselt muutuma. Täna esitleme esimest patriootlikku Euroopa kodanikualgatust, turvalise Euroopa seadust. See on Euroopa Liidu ametlik tööriist, mida patrioodid pole kunagi varem kasutanud. See on tööriist igale kodanikule, et poliitika kujundamises kaasa lüüa ja oma huvid Euroopa Komisjoni päevakorda seada. Ja täna me teeme täpselt seda. Turvalise Euroopa seadusega nõuame Euroopa Komisjonilt seisukoha võtmist selles, mis on kõige olulisem. Tunnistades Euroopa rahvaste etnokultuurilist järjepidevust kui selle püsimajäämise seisukohalt üliolulist, nõuame Euroopa Komisjonilt täielikku ja lõplikku peatust, mitte läänemaise immigratsiooni, nii seadusliku kui ka ebaseadusliku suhtes. Paljud inimesed ei tea, et tegelikult on just Euroopa Liit see, kes on survestanud sellise reegli kehtestamist, et kõik Euroopas, see pole küll täpselt nii, peavad immigrante vastu võtma. Kui oled EL-i liige, on see lihtsalt nagu kvoot. Samamoodi nagu sul on maksud, eks ole, et olla osa sellest suuremast grupist, sellest Euroopa koalitsioonist. Üks asjadest, mida nad nõuavad, ja see ongi iroonilisel kombel põhjus, miks Suurbritannia lahkus Euroopa Liidust, on see, et sa pead vastu võtma teatud hulga immigrante. Mida ta siin ütleb on, ei, me muudame seda.
edaspidi ei tule keegi sisse ja miljonid lähevad välja. me nõuame Euroopa Liidult, et lõpetataks kõik tõmbetegurid ja soodustused ning loodaks ühtne süsteem vabatahtlikuks tagasipöördumiseks, et tagasi saata iga migrant, kes on meie ühiskonnale ohuks või koormaks. Huvitav on see, mida paljud inimesed migratsiooni puhul ei mõista, et ei saa aru, kui palju maksumaksja raha kulub nende inimeste eest hoolitsemiseks. Üks asi on see, kui nad lihtsalt tulevad ja hävitavad teie linna, eks. Aga te maksate selle kõige eest pidevalt, nende hotellide, soovahetusprotseduuride ja kõige muu eest, mida valitsus neile hüvitistena pakub. Teie maksate selle eest. Teate, kui tulete koju ja teil on vaevu võimalik oma arveid maksta, sest nii palju raha läheb valitsusele, siis just selle eest see raha makstaksegi. Teie ühiskonna hävitamise, teie laste hävitamise, teie naiste hävitamise eest. See on hullumelle. Selleks vajame teie abi. Kui me kogume 1 000 000 allkirja, sunnime Euroopa Komisjoni mitte ainult meiega kohtuma, vaid ka rääkima remigratsioonist Euroopa Parlamendis. Me ei ole naiivsed. Me teame, et Euroopa Liit ei hooli Euroopa rahvaste tulevikust, aga me ei küsi luba. Me lihtsalt tegutseme ja tekitame Euroopa eliidile poliitilise kriisi. Tead, mis mulle selle juures meeldib? Selle asemel, et öelda, et me oleme välja mõelnud sellise algatuse, mis kõlab väga hästi, aga mida me tegelikult ellu viia ei suuda, ütlevad nad, ei, me saame aru, et selle elluviimine on võimatu. Aga just sellepärast peamegi me tagama, et see tegelikult juhtuks. Eurooplased ei hooli, neid lihtsalt ei huvita. Kui neid huvitaks, oleksid nad selle juba ammu lõpetanud. Seega, mida me teeme, on poliitilise kriisi tekitamine. Ja poliitilise kriisi tekitame me suure hulga inimestega, mis tähendab, et me kõik ühendame jõud selle vastu. Laseme parempoolsetel parteidel võidelda seestpoolt. Ja mida me püüame teha, on ühendada ja suunata miljonite Euroopa patriootide jõud institutsioonide poole ning avaldada neile väljastpoolt survet. Kui ületame 1 000 000 allkirja piiri, muudame oma liikumise legitiimseks ja sunnime neid seisukohta võtma. Nemad tahavad, et te vaikiksite, meie tahame, et teid kuulataks. Meie plaani esimene samm on stardietapp. Otsime 100 000 esimest allkirjastajat, saadikut ja kampaania eestvedajat, et saada ülejäänud 900 000 patriooti allkirjastama. Ma ei tea, kuidas sinuga on, aga mina allkirjastan kohe praegu, just sel hetkel. Ma lähen ja allkirjastan. Ja et legitimeerida meie nõudmist remigratsiooni järele. Ära istu käed rüpes ja vaata, kuidas Euroopa hävitatakse. Nõua oma riik tagasi enda jaoks ja mis veelgi tähtsam, oma laste jaoks. Liitu 2026 aasta kõige olulisema poliitilise kampaaniaga. Anna allkiris Save Europe Actile ja ühine meie liikumisega. Mulle väga meeldib see, salvesta saveeuropeact.com. Kui sa oled eurooplane ja saad seda teha, siis kindlasti registreeru, sest see on ülimalt oluline. Muide, kas me võiksime rääkida sellest, kui ilus ta on ja kui palju on tehtud tööd selleks, et meid veenda, et selline vana Euroopa ilu pole atraktiivne, mis on täiesti vale, ta on vapustav. Vaatame ka seda videot. Ma olen poliitiline kommentaator. Ma olen 29-aastane, abikaasa, ema ja taasrändeaktivist. Räägime sinu uuest projektist. Sa just rääkisid meile sellest laval natuke. Palun räägi publikule veidi, millega sa tegeled, mis on uut? Okei, nii et Safe Europe Act oli idee, mis sündis tegelikult frustratsioonist. Asjad liiguvad siin Euroopas immigratsiooni ja eriti taasrände osas liiga aeglaselt. Ilmselgelt on piirid endiselt täiesti avatud ja kedagi ei saadeta koju tagasi, kuid olukord halveneb. Meist on saamas vähemus oma enda riikides ja me ei saa lihtsalt oodata, et poliitikud meie elu päästaksid. Nii et ma mõtlesin, et me peame tegema midagi rohujuure liikumise sarnast. Me peame inimesed millegi taha koondama. Ja nii koostasin ma turvalise Euroopa seaduse eelnõu, mis on sisuliselt õiguslik ettepanek, mille saadame Euroopa Komisjonile ja nõuame, et nad selle seaduseks muudaksid. Meie peamised nõudmised on muidugi mitte lääne immigratsiooni täielik peatamine, nii seadusliku kui ka ebaseadusliku ning üle-euroopalise taasrändesüsteemi loomine. Tead, mis mulle selle juures nii huvitav tundub? Sa vaatad seda ja mõtled, kuidas nad küll suudavad panna EL-i seda tegema. See ongi see, mille oleme demokraatias unustanud. Kõik on numbrites. Lõppkokkuvõttes, kui suur ja tohutu inimrühm otsustab millegi suhtes poliitilist survet avaldada, võib see edasi liikuda. Nii võtsidki islamistid Euroopa üle. Nad tõid palju inimesi kokku ja avaldasid poliitilist survet ning sama saab teha ka vastupidiselt. Aga see, mida nad on suutnud teha, on tekitanud nii suure hirmu midagi öelda, et hääled on lihtsalt hajutatud ja ei tegutse ühiselt. Mida ta ütleb, on see, et ei, loome poliitilise jõu. See ei ole ühe linna partei.
see on Euroopa Liidu vastu. Ja kui me tuleme miljonitega demokraatia reeglite järgi, peavad nad meid kuulama. Ja kui nad meid ei kuula, tekitame sellise kära, et nad elavad selles poliitilises õudusunenäos veel kaua. Kõige tähtsam on see, et see tekitab teadlikkust ja loob noorte seas liikumise, mis ütleb, ära muretse, on palju inimesi, kes tunnevad täpselt samamoodi nagu sina, nii et tõuse püsti, ühine ja ära karda. Tubli töö, Eeva, see on ülioluline algatus. Loodame, et see töötab ja aitäh, et sellele teemale tähelepanu pöörasid.